Azul, ansuf yes-wen ar srid-agi n tṣebḥit ara d-nawi akka di Tizi Wezzu, ad d-nawi ɣef yiwet temsalt i d-yettuɣalen tineggura-agi-ni, ttḥessen yis aṭas n yimdanen, ama d yiwen weḥd-s, ama d tikebbaniyin, ama d wayen nniḍen. D ayen ara d-nwali, d ayen icudden ar win imi qqaren lexṣaṣ n la main d'œuvre. Txuṣṣ la main d'œuvre tineggura-agi-ni, ad tettqellibeḍ axeddam bac ad txedmeḍ kra, ur tettafeḍ ara. Ayen i d-yeḍra waya, ayen i d-yella wayakini, nenna-yas imahat ad t-id-nesqerdec yid-wen, ma tebɣam, i tṣebḥit-agi-ni, ad t-id-nwali, kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is fell-as, tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Viber, siwlet-aɣ-id s Viber, ma tebɣam, axaṭer ttawil nniḍen n tilifun akkagi, ur d-ttjawabeɣ ara. Ilaq s Viber, siwlet-aɣ-id ɣer 0772 13 88 88. Siwlet-aɣ-id diɣenni, awit-d ɣef wayen tebɣam, ḥkut-aɣ-id tamurt n Leqbayel, aql-i yid-wen dakini, ad nessiweḍ ṣṣut-nwen ɣer tmura n berra, wid yellan di tmura n berra zemren ad aɣ-id-ssiwlen diɣenni, ad aɣ-id-ḥkun amek tudert ɣur-sen, ama di Fransa, ama di tamiwin nniḍen n ddunit. Nniɣ-as kan ma tebɣam, ad wen-sɛeddiɣ kra n ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu akkagi srid wass-akini, ass-akini d yiwen yiṭij i d-yulin ɣef temdint, akka tt-id-tettwalim. La circulation automobile daymen teqwa di temdint n Tizi Wezzu, ɛla xaṭer ulac les grands parkings à étage, ama d lebɣi i xedmen acḥal ayakini, ad ǧǧen privé ad investin neɣ deg wayakini, akken ur xdimen ara, kullec yeḥṣel i tlemmast n temdint. Xas akkenni, tineggura-yakini, waḥed 10 iseggasen akka iɛeddan, l'administration tesya ad tebnu sya u sya les sièges-nsen, meɛna ttarran-d merra ar tlemmast n temdint anda ad frun tilufa-nsen. Ɛla kulli ḥal, ur nezmir ara ad sen-nini dihinna. Ihi, talemmast n temdint daymen teɛmer, mačči d tamdint merra, lḥaqiqa, teččur s tkeryas, imdanen leḥḥun s tkeryas, axaṭer ur ttkalayen ara ɣef transport public, ileḥḥu s leɛqel, imi ara yaweḍ, ad tedduḍ i le bus, ad truḥeḍ ar la nouvelle ville neɣ kul l'arrêt ad yeqqim 3 dqayeq, alors axir yiwen ma yexẓer akkagi, ad yaf belli yezmer axir-as ad yelḥu s tkeṛṛust-is, ma yella ur yezmir ara ad yelḥu f uqejjir. Voilà, f uḍar, aqejjir, nekkni neqqar aqejjir, neqqar f uḍar. Ihi, ma tebɣam ad aɣ-id-tessiwlem, ad d-nawi akkit ɣef tlufa-yakini, ɣef le transport, ad d-nawi ɣef, amek i s-qqaren, waqil ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut, neɣ yetteffeɣ-d ṣṣut, ça va, ça va, c'est bon, yetteffeɣ-d normalement ṣṣut. Ihi, tura, ma tebɣam ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88. Ur sɛiɣ ara ttawil-nni bac ad awen-id-ssekneɣ dihinna nnumru-yakini, umat-iyi ad wen-t-id-uqmeɣ, ad t-id-ketbeɣ. Surfet-iyi, ad wen-t-id-ketbeɣ dakini, wi bɣan ad d-yessiwel, 07 72 13 88 88. Siwlet-d, iniwet-d d acu i tebɣam, ha-t-a nnumru i ɣur ara d-tessiwlem. 07 72 13 88 88. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem ar dakini, direct, direct, en direct, en direct de Tizi Ouzou, srid di Tizi Ouzou. Siwlet-d ma tebɣam ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Nniɣ-d ixeddamen neɣ imanuvren, izufriyen akken qqaren zik, parce que manœuvre d win umi qqaren azufri, manœuvre, xuṣṣen tineggura-yakini, ur xeddmen ara, llan ilemẓiyen, axir-as ad yeqqim ad isew lqahwa ar tayeḍ, neɣ ad ixdem parking gardien kan akka, ad iruḥ ar ubrid, ad s-yini, ad yettɛassa deg yimdanen, ad iruḥ ad yeggari, ad s-yini awi-d 5000, awi-d 10000. C'est la facilité, d ayen yessawḍen tikebbaniyin ur ttafent ara ixeddamen. Ur ttafent ara ixeddamen bac ad ssalint isenfaren-nsent, les projets de développement. Aṭas n wanda yella leɛḍil am wakini. D ayen yessawḍen même les Chinois ruḥen-d ar ɣur-neɣ, necfa-yasen-id les trottoirs dagi, lketṛa n les trottoirs dagi d les Chinois i ten-ixedmen. Alors que nesɛa normalement ilemẓiyen bac ad xedmen, bac ad xedmen leḥwayeǧ-akini. Ihi d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ di ṣṣbeḥ-agi, ma tebɣam ad d-nawi fell-as lweqt, ruḥeɣ-d kan akka à l'improviste, nniɣ-as ad nehder fell-as. Ma tebɣam ad d-nuɣal ɣef wayakini mbeɛd i teswiɛt nniḍen. Ad d-nuɣal fell-as di teswiɛt nniḍen. Ad d-iniɣ kan di ṣṣbeḥit-agi, nniɣ-awen d iṭij, d ayen imi qqaren diɣenni d taxerfit. Tettwalim dakini ttṣawer temdint n Tizi Wezzu, tettbin-d d iṭij, yeṣfa, teṣfa tegnawt. Voilà. La ville de Tizi Ouzou, ass-agi n 21 tubeṛ 2018. Ihi, mebla ccek, daxel tmurt, deg idurar, yebda usemmiḍ yettali-d. D acu akken d taswiɛt diɣenni txerfit. D acu txerfit? Ça veut dire, am ticki-nni d tafsut, tafsut, un faux printemps. Taxerfit, c'est un faux printemps. Ad twaliḍ am tayri, tiswiɛin ttalin-d même ijeǧǧigen, ad s-tiniḍ d tafsut, netta mačči d tafsut, d taxerfit, akka i s-qqaren, taxerfit. Ihi, ussan-agi yewwet ugeffur, akken d-yeffeɣ yiṭij, ulint-d terɣula. Tarɣula, rraṭiɣ-tent aseggas-akini, d ayen ur zmireɣ ara ad lḥuɣ. Wamma ḥemmleɣ ad aliɣ ar tama lǧiha-inna nneɣ n Buzgan, nettali ar Lqelɛa, nettali ar Imuɣlawen, nettali ar tama akkit, ruḥ akken arma d Agelmim, At Lqerc, anda i d-nettawi tarɣula. Tarɣula, c'est la viande du pauvre, mais tiswiɛin la viande n lɛali, ma tufiḍ ticebḥanin-nni yesɛan anat d azeggaɣ, ticebḥanin, yernu daxel d tazeggaɣt. Tiberkanin-nni ur sɛant ara lbenna mliḥ, mais tizeggaɣin-nni d lɛali-tent. Ma s-tketreḍ cwiya, s-tḥiwleḍ ciṭuḥ n, amek i s-qqaren, lemleḥ, wa tsegreḍ akken ad d-teww, surtout deg yirrij, ma tesɛa lkanun, akka nekkni zik i tent-nsett, d lɛali-tent. Tura nessewway-itent-id i zzit, akka, voilà, tbeddel. Zik deg yirrij, ad tt-id-tekkseḍ akkenni, ad teččeḍ vraiment tarɣula. Ussan-akini d tarɣula, win iḥercen ad yali ar imekwan anda kessen, din i d-ttalint tarɣula. Voilà, wwiɣ-d akkit ɣef amek taswiɛt dakini, atan ulac win d-issawlen. Ur ẓriɣ ara tura ma yella wara d-issawlen, ma ulac ad tt-neǧǧ i teswiɛt nniḍen, ulac win d-iruḥen ṣṣbeḥit-akini. Ttwaliɣ aql-iken i tmanya yid-wen i d-tettwalim leqdic-akini. Ur ẓriɣ ara ma yetteffeɣ-n ṣṣut neɣ ur yetteffeɣ ara. Waliɣ balak le forum-nni ma yella tebɣam ad tpozim des questions neɣ ulac apparemment. Oui, azul merra fell-awen, syagi si Fransa, wagi d Lamin Muḥemmed. Vive JSK, vive la Kabylie. Karim Ǧebbar, azul, chez vous, chez vous, azul, CV TV. Azul a Karim. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, nniɣ-awen, vous pouvez appeler au, voilà. Vous pouvez appeler via Viber au 0772 13 88 88. Voilà. Et on va discuter le thème du jour, le thème du jour, manque de main-d'œuvre. Voilà. Voilà. Si vous voulez, on est là, on va discuter. Voilà. Atan ceyyɛeɣ-awen-n dinna. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad nehder ciṭuḥ. Voilà, aql-aken tettṣubbum, nɛeddi ar dagi. Voilà. Tebɣam ad wen-d-sɛeddiɣ les sonores i nexdem iḍelli ɣef la JSK. Ad nesɛeddi mahat, d acu i d-yewwi Murad Simina. Murad, Murad, lɛeslama-k. Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečč, ça va? Tselleḍ-iyi-d, ça va? Lḥemdullah. Tselleḍ-iyi-d akkagi? Wallah, lḥemdullah, selleɣ, ça va. Ah bah, très bien. Selleɣ bien. Dayen, la, i d-yessawel tura yiwen n Beqbut, ur enregistriɣ ara, donc, nniɣ-ak, c'est tout patienter, il va rappeler ṣṣbeḥ. Ah, ouais, normal, normal, ulac, neẓra mi axeddim amek yetteddu, normal, y a pas de problème. Ma d Viber yeshel, mi ticki ad d-yessawel akken yiwen n portable, c'est un problème. Voilà. Aql-i ccɣel di Mila, ṣafi, l'endroit anda lliɣ merra yella la connexion, merra txuṣ, ça veut dire, non, ça va bien, ṣṣut, ça va, la, ça va. I Mila i telliḍ, ah? I Mila, ǧǧiɣ ferǧiw, beddleɣ amḍiq tura, aql-i tura deg umkan lɛali, la connexion. Eh ben, très bien. Amek, ça va, Zawiya. Eh ben, amek akk, amek i twalaḍ, amek i twalaḍ JSK iḍelli, le match n yiḍelli, d acu ara d-tawiḍ fell-as? JSK, le match n yiḍelli, Ɛmi Saɛid, d'après tamuɣli-w nekkini, il faut pas bnadem ad yetqelleq, ad yeffeɣ leɛqel. Oui. Les trois, ama d la défense, ama d talemmast, ama d imuḍagen d l'attaque, u mazal ur cudden ara bugar-asen mliḥ. Oui, oui, oui. Donc, c'est ilaq cwiya. Oui, oui. Ilaq cwiya uxeddim, mazal lweqt. Nekkini iɛǧeb-iyi mliḥ umeslay i d-yenna Mass l'entraîneur n JSK asmi d-yusa deuxième match, neɣ ma troisième match, ini-k aql-aɣ nettaméliorer axeddim. Voilà, absolument. Akka i d-yeqqar, daymen akka i d-yeqqar netta. Yenna-ak nekkini atan deg uxeddim, a Ɛmi Saɛid. Absolument. Atan deg uxeddim, mazal, nekkini, d'après tamuɣli-w, nekkini a Ɛmi Saɛid, ur k-skiddibeɣ ara. Nekkini, d'après tamuɣli-w, tura banen-d waḥed trois joueurs, neɣ quatre joueurs titulaires. Mazal ur d-banen ara, ur d-banen ara mliḥ, mliḥ les joueurs nniḍen. Oui, oui, oui. Anwa umi tessneḍ ad d-tiniḍ akkagi, globalement? Bon, Salhi iban, c'est le gardien, il est bien titulaire. Cetti iban. Win ad isem-is, win i d-wwin si Paradou, isem-is tura ya Rebbi, Ben Xlifa iban. Ben Xlifa. Ula Saɛdu, capitaine d'équipe. Saɛdu, Allah ibarek, iban. Isem-is tura, ya Rebbi, Ḥemrun atan deg ubrid. Ḥemrun deg ubrid, oui. Qqaren diɣen Rennay, Rennay, ça va, yeɛni, ça va, yettsellik Rennay diɣen, hein. Nettkel fell-as, nettkel ɣef Rebbi, ncallah ad iselḥu l'attaque, ad iseddu l'attaque. Ncallah, ncallah. Ṣafi, Nisa atan deg ubrid. Absolument. Yeɛni. Tmer ad d-teḍru yiwen yiwen, balak zemreɣ ad ttuɣ wabaḍ, yesmeḥ, yessuref, maɛlic, bien sûr. C'est une appréciation kan akka. Voilà, la pression diri-tt, bnadem, argaz-agi yusa-d ad ixdem, lḥemdullah, mi llan irgazen am igad-agi xeddmen akka, am kunwi akka mlihni. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ncallah ad xedmen ayen lɛali, ad teddun deg ubrid lɛali. Après, kulci ad d-iban s uxeddim. Ncallah. I l'ambiance-nni n yiḍelli, iḍelli, sbiḍ-nni, amek i ten-id-tqebblen akk wid iḥemmlen tarbaɛt n ddabex uḍar JSK dihin ay Wehran? Amek i tt-twalaḍ? Acu ak-d-iniɣ, Ɛemmi Saɛid, qqimeɣ di Wehran waḥed 8 snin neɣ dépassé. Ssneɣ mliḥ les supporters n la JSK di Wehran, ama di Wehran, ama di Sɛida, ama di Lɣerb. Fahmeḍ? Toujours la JSK ḥemmlen-tt mliḥ mliḥ. Eh ben, très bien. Xedmen ayen lɛali mliḥ mliḥ, meqbel ad ikumaṣi lmatch, mi yekfa lmatch, yeɛni xedmen axeddim igerrzen mliḥ mliḥ, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Absolument. Eh ben, lɛali. JSK meqqret di Wehran, ama di Wehran, ama di Sɛida, ama d, tesɛa la base meqqret. Tesɛa anda truḥ, tesɛa leḥbab. Bien sûr, tesɛa arraw-is, tesɛa, akken qqaren imeddukal-is, tesɛa, fiḥel ma nkemmel. Absolument. Eh ben, tant mieux. Fahmeḍ, d ayen i JSK toujours se présente l'Algérie, ama di berra, ama d, fahmeḍ. Absolument. Eh ben, tant mieux. Ad neǧǧ kan irgazen-agi ad xedmen, ama d Si Mass Mellal, ama d les supporters. Oui. Ad ten-neǧǧ ad xedmen s ttawil, leɛqel. Oui. Ayen yelhan ad xedmen. Absolument. Akka ad tt-nekfu s wawal i d-yenna, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-yak axxam i wakken ad yali, yenna-yak ilaq lsas ijehden. Absolument, d awal lɛali. Eh ben, ilaq, aql-aɣ deg ubrid, aql-aɣ nbennu lsas n la JSK, ncallah. Lsas yesɛa ɛla kulli ḥal, si zik, si Djambo Jet, mais ilaq lsas n la génération-agi tajdidt. Absolument. Ilaq ad tavansi, ad tekker tayeḍ, ad truḥ, ad truḥ une génération, ad tekker tayeḍ. C'est ça. Voilà, hada huwa awal lɛali, ɛemmi Saɛid. Eh, vraiment. Almuhim, kun ǧra ɛemmi Saɛid, ur teksir ara lhedra fell-awen. Tanemmirt-ik. Ad neǧǧ wiyaḍ ad d-hedren. Akk ɣef yimferǧen, ama d Mass Mellal, ama d les dirigeants, ama les staff technique, ama d les journalistes, irkelli. Ṣaḥa, merci. Afud igerrzen, ɛemmi Saɛid, qqim di lehna. Ṣaḥa, Allah yesahel ula d keččini. Merci. Merci. Akka sslam-d i Murad di Milan. Ad d-isawel, yewwi-d awal ɣef la JSK. Tura ma tebɣam, ad wen-sɛeddiɣ yiwen, nemlal-it-id di tṣebḥit dakini, sɛeddaɣ-t-id déjà uqbel, bɣiɣ ad t-id-ɛiwdeɣ. Nufa-t-id ad iruḥ ar wid yeznuzuyen ssardin, dakini di temdint n Tizi Uzzu, i lmarché couvert, zdat lmarché couvert. Umbeɛd, ttaken-as-id ssardin, ad d-yawi ssardin, ad d-iruḥ arma d ajardin-nni n 17 octobre, i yellan deg ubrid ameqqran i traversen la ville Tizi Uzzu. Ṣṣbeḥ zik, ṣṣbeḥ zik, ad d-iruḥ ɣur-sen, ad sen-yesserbay ssardin, ad ččen yemcac ssardin. C'est une image, ad s-teɛǧbeḍ amek ad d-zzin akk dinna, kul yiwen ad yerju ddur-is, i lweqt ara s-ihedder ssardin-ines, arma di taggara, wellah ar taggara, nwala-ten ččan am ččan ṛwan, ad ruḥen. Wi, nniɣ-as kan ma tebɣam ad d-teslem i ṣṣut-ines, voilà, qqaren-as Rabaḥ, Rabaḥ n tama n taddart n Rǧawna. Ad s-nini nettsellim fell-ak, dɣa slewt-as. Donc, Rabaḥ, Rabaḥ, nufa-k-id, aql-ak tewwiḍ kra n ssardin deg ufus-ik, tettakeḍ i yemcac dakini. Acu ɣef i sen-tettakeḍ akka-agi? Ttmudduɣ-asen akka, iceggeɛ-id Rebbi ar ɣur-sen, ttmudduɣ-asen. Ttɣiḍen. Amek i ttɣiḍen, argaz lɛali, akka seg wul-iw i sen-ḥemmleɣ. Seg wul-iw i sen-ḥemmleɣ. Mimi jbiren, acu akka, Allah ɣaleb akka. Am kečč, la retraite neɣ d akk. La retraite, mi d-ak-xedmeɣ la tournée ssardin, mi d-ak-xedmeɣ la tournée ssardin, mi d-ak-xedmeɣ cwiya n lqecc. Znuzuyeḍ ssardin? Znuzuɣ mi d-ak la tournée. Anda, anda? Di lḥumat. Di lḥumat. Truḥeḍ ɣer lḥumat. Truḥeḍ ɣer lḥumat. Truḥeḍ ɣer les caddies. Truḥeḍ ɣer les caddies, ɣer les 6 millions, ɣer les corbeaux. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ilaq ad d-aɣen ɣur-k, ncallah. Si Rabaḥ, ncallah ay ameddakel, ncallah. Ncallah lbaraka. Axuya, ad k-iɛin Rebbi. Yerḥem waldi. Acḥal n yemcac. Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek a Dda. Ṣaḥ lfut, ad nerwan, win ad rnun. Ad d-asen wiyaḍ, ad d-asen wiyaḍ. Ad d-, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kayen Rebbi. Ḥemmadik, ḥemmadik a xuya. Slam a Sidi Rabaḥ, wakini d taddart n Rǧuna, ixeddem dakini, yettkker ṣṣbeḥ zik, d-yaweḍ ar dakini, ad iruḥ, akka wen-id-nniɣ, ad yawi ssardin, ad s-ten-id-fken dihna, rrif n marché couvert, wid yeznuzuyen ssardin deg ubrid-nni, ad s-id-fken une quantité, kul yiwen ad s-id-yefk ciṭuḥ, ad iṣubb rrif n ubrid, yiwet la place dihna, yiwen ujardin dihna, ad sen-yettak ssardin, ad ččen, yenna-d iceyyeɛ-iyi-d Rebbi ɣur-sen, voilà, c'est une explication. Tura, yella wayeḍ Karim nniḍen, Karim nniḍen, justement, ufiɣ-t-id yiwet teswiɛt anda nwala wwin-d ssardin aṭas, wwin-d lḥut ssardin ar umarci, nniɣ-as, maɛet ad ineqs kra, ad ineqs, ad s-id-nsel i Karim, d yiwen yettqeṣṣir mliḥ, ixeddem i la boucherie-nni i d-yezgan dɣa en face marché couvert. Nḥemmel ad t-id-nemlil, ad t-id-nsejjel, chaque fois nenna-yas ad nawi la caméra, ad s-id-nexdem une vidéo bien, de bonne qualité, mazal ur yektib ara. Tura ad s-id-teslem kan i ṣṣut-ines i Karim. A Karim, d acu ara d-tiniḍ ṣṣbeḥ-agi? Yeqwa lḥut. Yeqwa lḥut, yella lxir, Allah ibarek. Lebḥer yefka-d lxir-is. Tura, ass-agi lḥut ma yebɣa Rebbi, ǧwit 12 ad d 10000. Yebɣa ad d-yini ssardin. Aksum ɣlay, uksum ɣlay, ɣlay ḍalimu. Afellaḥ yettru meskin. Afellaḥ yettru meskin. Ncallah, ncallah. Aba, acḥal ay kent-tbaneḍ ara anda? Ulaḥdi, fi lɣerba. Lɣerba, la, boulevard Cité. Boulevard Cité. Yak ça va, Ǧad? Ah, ça va, yarkaz. Acu ara d-tiniḍ i wid d-isellen? Lxir fell-awen, ad d-yefk Rebbi teɣzi n leɛmer. Ṣaḥḥit. Akka aken-iɛin Rebbi, ha? Très bien. Akka, waqila, srid akka tṣebḥit, mazal ur twulfem ara ar zdat, ncallah ad t-nxeddem. Ayen dak, ad t-nxeddem, akkagi i d-nettawi ɣef les thèmes, ma tebɣam ad d-tikim, cfut kan afuṭun akini, 07 72, ad t-id-ketbeɣ la prochaine fois, ad d-yettbin mliḥ, 07 72 13 88 88. Voilà. Ma tebɣam ad d-tikim akka d asawen, ad ɣ-d-tessiwlem. Ur ttagadet ara. Ad nqeṣṣer, ad d-nawi kul ḥaǧa, u ad d-nawi ula ɣef JSK ma tebɣam. D wakka ara wen-t-id-iniɣ ṣṣbeḥ-it akini, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna. Atan ass-agi d iṭij, d akini, d lɛali uḥewwes win yesɛan ttawil, ad iffeɣ ar udrar, ad iffeɣ, ad iḥewwes. Ma ulac, ad iqqim deg uxxam, ad ixdem internet, ad iwali tilivizyu. Akka xedmeɣ ula d nekkini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.